somos youtubers. También espero que sí. Porque yo también. Uy, tengo mucha hambre. Bueno, vamos a comer estos. Bueno, tengo ganas de cereales. ¿Vamos a comerlos? Ya, pero que ya. Vamos a comerlos, sí. Like en esta. Bueno, sí. Vamos a comerlos, sí. Os lo voy a enseñar cuáles son. No lo sé. Maíz, maíz, maíz. Me encanta el maíz. De maíz. Cogemos un poco. De fábula. Para quien no lo sabe, ¿vale? Para quien no ha visto nunca estos cereales, pues son así. Otro. Ah, mira, se lo doy aquí, mira. Pero son muy ricos. Están de muerte. Bueno, no vas a morir si los comes, al menos que envenenados. Bueno, comencemos con el video, comencemos. Ah, sí. ¿De qué va a ir el video? Te preguntarás. Y pues mira, te diré de slime. ¿Cómo se hace slime? Pues muy fácil, con 2 ingredientes. Slime de agua. Muchos me lo han dicho, bueno, nadie me lo ha dicho que lo haga, pero lo hago, ¿no? Por fin me han comprado el pegamento. Que el otro video lo hice con harina y era agua. Pero es mejor con lavaplatos, que se estira más, ¿vale? Vale, comencemos con el video, ¿eh? Los materiales serán los siguientes. Esto de consumo, tiene que... no, de día, o de consumo más rico, o no, día, lo que sea, vale, y ya está. Pues esos son los materiales para comer. Fallos técnicos. Un vaso de agua, si hace falta, bueno, la verdadera receta, un vaso de agua, será slime de agua. Si hace falta media tonelada, o 2, o 3, o 5 toneladas, ¿vale? Siguiente. Pegamento. ¿Sí? Pegamento. Bueno, transparente. No lo he probado con cola, pero al final del video, con cola blanca digo, pero al final del video lo intentaré, ¿vale? Siguiente. Bueno, por último y menos importante, bueno, lo que sea, para un vaso, yo he escogido algo de yogur y algo para remover. Una cuchara, lo que sea. Yo voy a utilizar esto. Una cuchara. Con esto voy a remover así y voy a sacar el slime así, haciendo palanca. Bueno, pues comencemos con el video, ¿no? ¿Cómo se hace slime? Para empezar, cogeremos el pegamento y el vasito. Pondremos la cantidad que queráis de pegamento. Pues pondréis la cantidad que queráis de pegamento. Yo he puesto una cantidad más o menos así. No se ve mucho porque es transparente, pero es poquita. Bueno, no mucha, pero tampoco poca, porque quiero hacer más slimes con este pegamento. Bueno, y agregamos solo un poquito. Agregamos solo un poquito de agua. Muestros. Un poquito. Y con lo que habíamos elegido para remover, lo removemos. ¡Wow! ¡Qué rápido! Es increíble cómo se forma el slime. ¡Wow! ¡Qué chulo! Lo removemos. Ya casi está listo. Bueno, vamos agregando. Voy a agregar un poquito más.
no mucho, poco a poco, porque si no nos va a quedar, si no nos va a quedar muy agualido. Y se va formando el slime súper bien. A la medida del tiempo, pues se pondrá transparente, pero se verá blanco. Un poquito más de agua. Uy, me he pasado. Y seguimos. Mira, ya se ha formado. Pues voy a sacarlo. Y lo primero que tenemos que hacer es ponerlo en agua fría. Y estará listo para estirarse y todo. Vamos a poner. Bueno, la agua es para que se haga más fría. Para que se haga más duro, porque si no se rompe fácilmente. Yo ya le he agregado agua y vamos a ver cómo estará nuestro slime. ¡Wow! Queda muy bien el slime, mira. Se estira, se puede poner por aquí. Mucho. Imagínate si ponemos un pote entero. Debería de salir uno gigante. Ahora esto ya es opcional. Podéis ponerle colorante o lo que sea. Si lo queréis que sea transparente, creo que se hace así. Este es mi primer slime que me sale bien. Yo no sabía si iba a funcionar, pero al final sí. Pues mira, nos salió. Bueno, si lo habéis hecho, ponedmelo en los comentarios, darle like y suscribiros si no lo estáis. Adiós. Si lo queréis transparente, pues no lo toquéis. Pues se irá haciendo transparente poco a poco. Bueno, ahora no me acordaba. Vamos a probarlo si se puede hacer con cola blanca. Bueno, aquí tenemos nuestra cola blanca. Necesitaremos lo mismo, pero en vez de transparente con cola blanca. A ver, vamos a ver si funciona. ¿Vale? Pondremos otra vez, pero en cola blanca, pondremos aquí un poquito. Yo solo he puesto un poquito porque... se va a caer. Yo solo he puesto un poquito porque no sé si va a funcionar y no quiero gastar mucha cola blanca para hacer otros slimes con vosotros. Vale, y agregamos, pues, a ver, un poquito de agua otra vez. Un poquito de agua otra vez. Y vamos a ver. Ahí, con la otra parte. Vamos así. Un poquito más de agua. Ahí. Sí. ¡Wala! Oh. Mira. ¡Wala! Mira. Ya nos ha funcionado. Bueno, si queréis que haga más recetas de slime, pues solo cal darle like. Que era broma. Mira. Espera. Mira.
Este sale más blanco porque es con cola blanca. Bueno, ponerle otra vez agua fría. O eso creo. Vale. Adiós. Estira mucho. Adiós, darle like, suscribiros al canal si no lo estáis y adiós. Hasta la próxima.